Tomogeni karibu sana pastor. Andika nkualika kabisa asili tukeriga ochokuwa na ba. Amina. Namwira niri nyasenga mbia muno asenye kira tumiranire. Erokorera yaramaya. Amina. Karibu pastor na endeli bakaneri yao okwana no murigerio Ndizi TV iri nyara kumumanyina na ari ayo mwariganitiri tukuria rero igobono karibu sana bwe komanyekanie iri cyakere tuko karibu sana. Bia muno sana omurario nyancha. Enche na mwira niri nyasaho nengambia muno asenye gichinga kieciga nibiro. Encha samarietane iwonkuru kwa Pastor Alfred Gichuru. Ni Omorandia ensemo ya itibo lia Nyabaro. Kanisa nigere Church of Christ Kenya. Nende ni wontagete kumwira niri nyasaho ngambia muno asenye nchi abategereri wa Ndizi TV. Ikiagera tuwanyorero wanchiru kwega tukwana ringana re nyasaye. Ndete tusaba munaye omutegerero yontegererete asimambia rero omonene nyasaye tata numona numwiko muchenu kwa wene iro yokwegwa bonene nyasaye asinginchi amina asinginchi mambia rero eyiga nyasaye wito watokorire ko banobo moyo tali asinginchi yo wanje wito monene kurende na asinginchi wanje ni bwa nyasaye nakige ko era nyasaye ne twakwira niringa mbia mono munene wabonene bonorora kidogo kigosoma marikao twasabire nga gwetera seringana lyao umunene onyale kuyorokia sabantu bawo osise niringana lyao kirigoso sabantu bawo munene yasawu itonyale kuweni abarwarete abasibiro basiboro munene abalene mechando nyasawu itonyale kubatulia ekyagera kwa weneire asamanyinga Yesu twasabire na kwegena amen. Oyo mintone oyo ntegereta sema bia rero ni wontagete kumwira niri nyasaho nengambia muno ikiagera oyo iga otokorire ko balitukeriga ere ni garo yoro mwegenwa asobogimo weito nende nabatigarete ko ba oyo mwegenwa asobogimo weiga ikiagera nero tokorire ko balitukeriga nigo nkomwira niri ngambia muno asengincho yakegu kyobogima rero iga tokorire twaumiranire namubakire asengencho abange baito torebia barase kinya gitari barase kinyomba basinyiru koimoka lakini nchamo naye isayo to tuancheire twarrokanira litukeriga nore na feyerengia isayo wancheire nakiye ko era to kumwere ngambia muno rero iga ni gonta gitego soma kurwa se gitabu kyomuchakano omuchakano nye tosome isano na ibere lingana lya nali mwamu nigoro yabana bakabasai bundagete gokwanera semambia rero linde nyansawito anyale kuweni chinkoro cyabo na anyale kuweni emibere yabo ikyagera nabwo kisasi kyamambia ekene ntutu amine totegemeta sobogimo bwiga lingana lyo monene nigori gokwana ngakora korebya nabwancherwe ko otakore tibuya ebibe nigo bikoganyerere tegesieri na birobyo nigo bikoganetie kurende nekugwenere taye obibwe Biblia nigo yatebire oyo mintone oyo ntegererete emambia rero inga nekugwenerete okore ayaramaya asubusiwa nyasaye Biblia nigo yatebanga nekugwenerete aye oyo ndigerete bono iga okora yaramaya kora yaramaya ingabwanchirwe kora twale miruberie miya asenkoro ya oime Biblia nigo yatebanga ingabwanchirwe inga kora bia nabwanchirwe kuruwa sogo kora kwao okorokobe kora bia nabwanchirwe kuruwa se ebirengari byao birebibe ebyobwate asemambia bono Kaini nigarenge omuntu yoromia nabarenge korroka nabunanga kiore nababwate ebirengeri obunanga kibyobwate lakini Kaini agatwara ebirengeri ebibe ekagera nyasaye akalete kura togo tebanga Kaini kora maya inabwanchirwe kurendo utakoreti ayaramaya Biblia nande nige kogotebya nga ebibe mbikoganyerere tegesieri
nebibe bibikuganyerete geseri ngambi nyale gukwangamisa ngambi nyale kugwaka erindo tantaniwe asorogendo rwawo munabono ntobwata abana abaiseke tubwata abana bamura abo bagendeta sikискuru abo anda ke barafiki nyomba amene barule jiskuru bakirase erikisu yoguta gutimokase amatukamake nigonta geteko gotebya iga wende kawa kwabeire skuru amatuka mangi wende kawa kwabeira senka amatuka 11 lakini nigonta geteko gotebya iga kora kore biya sobugima bwawo nga nonyale gwanchirwa kora kore biya erindo nyale kumubeka Yesu anyale koba umulisia bwobugima bwawo bwe atanane kurwa zikisabu chimbe bwe atanane kurwa sogo korokubi bwe atanane kurwa sebirangeli ebibi nini omusomba okuru kwa Kaini teringa tamanyete ekiarengi go kigokora Kaini na manyete ringana eri arengi go kigokora lakini Kaini tachaka kumuigwera Nyasaye Kaini akanga kumuigwera monene nekeranga kumuigwera monene amariko igago teba iga Nyasaye akamotebya iga Kaini kora kore biya nga bwanchirwe asibirengeli ebyubwate kora kora maya nga nonyora maya na nkini gontagete ko gotebya ayo mwana omuiseke ayo mwana omumura oyo ntegereta simambi yabono kora maya ebirangeli ebyobwate byobosali ebirangeli ebyobwate byogosali omubero ebirangeli ebyobwate byokogosali asebi asama somao bibira nigo yateba nga kora kore biya nga nonyare gwanchirwa kurendo takoretiwiya ebibe mbikoganyerete geseri nebibe binigo bikoganyete ngerinde binyare kogokorera yara mabe ngerinde binyare kogoteania kurwasama somao ebibe binigo bikoganyerete nchira bigoteani asorogendo rwawo Nyasaye agatotonga agatobeka asaragia agatobeka somugondo ireni lakini ntumwanya abantu togasalia nekero tuasalia tokerigeria amakweri ekero twerigeria amakweri goikarero iga nigo togende togosumboka asenge nju yokogani twabwato kobe asenge nju yebibe twabwato kobe ebibe asenge nju emebere yeiteta mugwenerete Nyasaye tokarwa kurwa somugondo edeni togacha goika ase twerigeretie ekero twerigeria salia tokabororo togakaganga namaya tokonyora togasanginga twanyorira makweri oyo mintone ndi gontegete kogotebya iga kora maya ebirangeli ebyobwate ebirebibe ebirangeli ebyobwato go chikwengenta ebirangeli ebyobwato go chikonywa mariogo ebirangeli ebyobwato otagete kwerusi moyo bibira nigo yatebanga kora maya nga nonyare wancherwa kora maya mwanya abantu ayo yondigereti ayo yontegereta seli tukeriga kora maya ebirangeli ebibya sumbuiro mbobero ebirangeli ebyo bwangete amate yawo ebirangeli ebyo bwangete nyumba yawo we atananire kurwa se nyumba yawo we atananire kurwa se nyange y'Inyasaye enyange y'Inyasaye akorosereti we atananire kurwororo rero iga nigo tagete kogotebya eye nekura te yakira sore inga kora maya me yasubirengeli byaho inga bwanchirwe kora maya se nyange yawo inga bwanchirwe kora maya asama somo inga bwanchirwe haleluya imambi yabono nigo ntagete kogotebi goyo mintone kende tikeri kemosinyete Nyasaye ingana tiriri limosinyete omonene Nyasaye tata niganyarete ebintu byonse ekera chieta senyanja ekera nyoreta abantu bakorera bakomotebinga inga kitwasira naye kora saya inga kitwanyore mechando naye kora saya bibira nigo yateba iga abantu bari bagatenena bakamotebiyo monene inga terigintu gotasira intwasore Yesu agatenena akatwanyere nyancheria kora maya Yesu natogonyere nyanje yemechando eyerime yasobwa bwaho kora maya omuntu oyo korera omuzibati oyo tali no morembe asenka yawo oyo tali no morembe asenyomo yawo oyo tali no morembe asorogendo rwaho bibira nigo yateba nga kora maya ocha sobosi wa Nyasaye natogonyere merindo yakera chingencho natogonyere merindo eyerime yasobwa bwaho emerindo ya marwaire emerindo ya mateso emerindo yo gotaiwanana emerindo yakonyarira
bugima bwao bibira nigo yatebe ngakora maya inga nonyare wanchirwa rero iga nigo ntagete ko tebe iga mwanya abantu yo ntegerete kende tikeri kemo sinyeto monene ingana tiriri limo sinyeto monene Nyasaye ingana tiriri limo sinyeto monene Nyasaye nabo Nyasaye akogo seseni n'abana bayikasegeti bati anorogendo ekero bati anirorogendo na sinye nchi yaki Shetani nigagocherinde nyerindo nyara kurusyo bongo bwa abana bataringa nigo bayibore tubarabariri abana bataringa Nyasaye tanya ko amwanya abantu omwana yoro muriri lakini ndigago ikayigoro kabere yani umwana yo kabere myaka eri yobo saibwaye Shetani nyara komoteka nyara nekera motekire nyara omwana yo nyara gusarika nonyene kerara sezukuru takonyara koigwa masomo one bintarengerati ne bintu byobwanchani amangana arengerati na mangana yogo saria ona masomo aria ekero masomo agocha ono omwana yo manya gusanginga na singincho amangana aria begeteme ya senkoro agariro omwana yo takonyara gweta masomo agariro omwana yo iga obongo bwaye bwasarekire obongo bwaye nikigakora bwasareka na singincho haimokiria manganaya haimokiria mangana yobwanchani haimokiria mangana tamugweneti agusaria enkoro yaye ribago omwana yari gukikobo munyagitari omuya Shetani orusie neti wakiyaye erindo nyara ko Yesu kabisa Shetani orusie enyota yaye enyota yobonyagitari enyota yobogambi enyota ya mangana maya omwana yo oregocha kororoka na sekenyoro Shetani umorusia na singinchi yo omwana yo eganiretia yaramaya eganiretia yaramabe akeganeri obonyaka akeganeri ebirengeri ebibe akeganeri amangana tamugweneti Nyasaye bibira nigo yagotebya iga kora maya hinga bwancherwe kora mayo yo mintone ayo mwana nyaruka kora maya Nyasaye na wanchire kora mayo mwana mumura Nyasaye na wanchire ningi kemo sinyeto monene Nyasaye ingana tiriri limo sinyeto monene ingana tiriri motando tori oyo Nyasaye atanyare ya omochando toyo nonyino yomo inyerinde Nyasaye tanyara rero igani gotagete ko gotebega ayo mwana nyaruka oyo ntegerete rero iga abanyaruka abange babira abanyaruka basarekire babira abanyaruka batari norogendo rororuya nimbwato mugano geti tari mugano oyina atebetiwe ringaneri nigo lyakorekanite kanisa hasenkorandia hekero ringaneri lyakorekanite kanisa eri niyo eri omwana enyaruka omwana yenyaruka nabarenga omwana omuya nabarenge kogende zukuru amasoma yakabama yakare kurunze obo ika standard 7 omwana oyo obongo bokabichoka ekoro bwabichoka tarenge barimo tabete barimo lakini yasinginchi yamangana yobwanchani amasoma kamaru amasoma ya akamurwa ekera amasoma murwa bagatebanya n'umusani oye bagatebanya n'umusani oye nyaruka yende inga rero igabol rero botuko inkogenda toli tujugo kwanya abasani baito akamotebya umusani oriyo yo nyaruka inga ekera abasani babo bakira bamura ekera bamwimukiri hogo ikamwabo nyerindo umusani oyigoye aruterigena gochikera maigoro ekera rirutire erindo yiganya aregosoka ekene nyarokeri umusani hogo ikamwabo omwana oyo ekera abasata ababacha akagenda akarutarigena igoro yasekera amakyo omwana oria agasoka bakagenda gochigokora obunyaka mambyekero bwachigoika omwana oyo iga asengencho omusani oye abwate pigipigi omusani oyigoye akamotebinga lebono ntagito gokoiranka mwana oria akamotebinga yaya rero iga ngochigoika ngasito tinkonyoro morembe mwana oria agatebya omusani oye ngire goikabo mame mwana oyo goikabo bame agekora ko bari mansu ngori otari unabarogi hekero mwana ya ekora ko bari mansu niga ikire bongina rome chinza ikomichi abotuko pone karara argesieri agatenena kegima agekora ko bari mansu omuiburio gochikoboka ngina koro
ogosangio mochokoro no aregesieri okomobori ngaye mochokoro hinki osegia koria omochokoro akanga gokwana hinki osegia koria omochokoro akanga gokwana akamoira goikase fata omwana ori karase fata akanga gokwana amasaba matangani omwana ori akanga gokwana amasaba kabere omwana ori akanga gokwana amasaba atatu omwana ori akamanya gokwana tagete gokobori go moibori nekene omwana oyo nataretugu nabarogi ekero mama omwabo agere twisimi agatebigu ngaobe omwana nwara nigatarigu nabarogi bwakia nainde bamoikiri gabo ngina rome nginaga akigekuru ogoteba ngakia barogi bansumbua ngakia barogi basumbua omochione ngakia barogi basumbua abana bane lakini nigontagete gokobori omoibori nekene ngana barogi bamusumbua ekero omoibori oyachite agacha bakasinde agantebi nga pasta ngakia barogi bansumbua keregese nekura tende asomochione kamubori nga y'umwana oyare nga yayo omwana oyo igare bongina rome mwana ori ngatebyo mongina nyene kendo ndetero omwana oyo mwana ori agacha kero bache na ngina ngara tebi ngina nga karasuka ake agasuka kamotebi ngontage tontebye story mwana ori akamanya gontebye iga kaki pastor bindo tiyango tebye kene tiyango tebye kene yaya omusani onetu tebaneti ingerinde tumira na monere ono omusani igone kacha butuko akarutarige na kerama iguru inkamanya ng'omusani ono chire kongo soka nkabanyora tukagenda tokego kiase chipa ekero twego kiase chipa ono nkamanya ngari nganeri abayibori bane tibago chigontiga one egeswali nkoriya nigontagete gwekora ko bari mama erinde ngende bakabungi aribo mame mbatebi ngatimanye tinga kinakora naika tagete gokobori omwibori amanganaya omwana oyagokwana amanganaya omwana oyagokwana namanganari yekene nigontagete gogotebya omwibori ebinto bindembire abana bagotokoria ebinto bindembire abana bagotokoria ebinto biga abana bagotokoria nebintu ebituranyare gwesanere intu twekabanyene nakigekogera ntagete gokwana iga omwana ori ekerateba inganje timanyeti ebintu kyanduze tiasaya nabona arenge kogenda ryoka nkenyora ko basaria lakini nigontagete gogotebya igoyo mintone inga nyasayo igare nyasaye bwebikone igare nyasaye oyore nyasaye wogo ichania rero nigontagete gogotebya iga abana basumbuira abayibori abana kibasumbuira ababori nakigekogera ntagete gogotebya iga ayo mwana nyaruka kora korebia inga bwanchirwa masomao inga kora korebia nobe nonyore nyoteri yao nyasaye agochikerete kora yaramaya inga nyasaye nago sibore korwa sebi bebya kera chingencho kora maya asobo ngimabwao ayo mwana omumura kora maya inga bwancherwe omoibori kora maya inga bwancherwe inga abana bawo ngambanyare bwancherwa tigatago tigabana basoke kurwa se kinyomba baregetirianda yakura bibira nigo yateba iga ekero omosombo nyasaye okurwa yoshua ekero nyasaye amuigati akamoikego ikaso mochiori oyeriko nyasaye nigambo tebe tinga yoshua ekero ikaso mochioyo bwakeri ogiria goteba omochioyo iga abantu banyasaye basumbukire nigontagete gogotebya omwibori akeri ogigochiaso omwana erindo nyari goturi abana baho monene nigagoteba iga okoira abana aba nyarindo nyari ko bagambira tigatago tiga abana bakorwa isiko baregatirianda yaya nigo bakogenda basareke nigo bakogenda batake gokungaina kogo kurase kenyoro inga yaya barogi bangitira abana yaya barogi yaya barogi mbaro lakini abana berogire bokabanyene nigo ntagate ko batebya iga kora yaramaya inga bwanchirwa subozi bwa nyasaye kora yaramaya
umuyibori kora agambira omwana oyo okora amaya okora section yao Nyasaye nanyare kugwanchira Nyasaye oyo togusasima nigare Nyasaye oyo romoronge nigare tato munyamabera erenekero kwa murangeiri tata nigagoika erindo nyare gukora yaramaya Nyasaye wemeganda oriotogonyera temerindo ya nyancha natogonyera emerinde gusumbwa abana bao oriotogonyera temerindo ya nyancha natogonyera emechandera sore oriotogonyera twabakongu bya nyancha natogonyere emerindo yako uriromo sacha emerindo yako uriromo kungu emerindo yako uri yaurira abana bao kineti wake Biblia ni wayatebaiga naro yomobo oyuranyare gututuria nere Kristo Yesu ekerori okoranyare gukora maya Biblia ni wayatebaiga ekeroranyare gukora maya oyo mintone nonyare kwabirwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Dete koko tebyeiga kene tikeri kemozinye to monene hinchwa sali nekero wajira sali nanyare kuguturia na guturi kurwa sobo imechando na guturi kurwa sobo imaborobo kungu na guturi kurwa samatesao na guturi kurwa samarwirao hino nyabana bagusinyire hinchwa se Yesu heno nyumo chosarekire kaya turasareka hinchwa se Yesu nayo tarahariga ni Yesu simba wa Yuda tigango tebinga lero iga nonyine simba yorosana ekere konguruma eminyama yonsi yorosana ebe iki abeire nigego chaka kuriya network yogotama lakini tata wemeganda derekera nyare kuruma semechando yao amarwire nanyare gokorwa emechando nenyare gokorwa obakongu bwakira chingencho ingambo nyare gokorwa ekiagera kangurumire emechando yonsi nigego tamakurwa sore amaruira tame abana bagwene igwa emechande tame omogaka gwene omongira gwene erindo nyare korokana se kenyoro otebunga ekene Nyasaye yogosasima moyare hinchwaze Yesu nerebiye koranyare kuguturia. Haleluya. Amen. Tete tusaba munaye. Amen. Monene Nyasaye nakubakire nakwiro bonene byamona singi nchiyeri ngana liyawo byamona singi nchora turi abantu ba monene sima mbia lero Nyasaye bwemiganda choba loro Nyasaye utaba minto abategereire lingana lyawo Nyasaye natanga siri buno nyare koreto ko wene kasemibire yabo natanga siro nyare koreto ko wene kasebire ngali byabo monene namanyire nga shetani owulira abantu abange kineti waki shetani owulira abantu abange kinyota Kristo Yesu mwana wa Daudi hero iga na chikiro ira niryo mungino lya nyota yaye hoira niryo mwana lyo Musaye nyota yaye Nyasaye kara sense Nyasaye nyare gukora yaramaya rinda abantu babanyare gukumanya Jehova haye gwakorete bikona somo cyo Misiri nasebere ngari tukeri lya rero abantegereire Nyasaye abaruwarete banyoroko weneka abasibire Jehova abashetani awurire enyota yabo rindo nyare ko bayiraniria haye Nyasaye bwe bikone okora yaramaye kera kwa wenere nakwera neringambi abona singi abaminto batwaliganiria saya Nyasaye eye nesu studio yogo kobaka tata nasebero nyare ko bayimokia kurwege yani kurweke wangeke hoikeke wango kende Nyasaye obasese ni chinchira chonze osese nyoyo minto nyancha nabamwabo Yesu sese ni nakeroyomo midio nyare ko Yesu ni achoba rindobu yabo abonyare korokana aye Nyasaye bwe bikone bakorera yaramaya aseliye tali Yesu twasebere na kwegena. Amen. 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 Bia ono pastor. Bia mono sana. Kwa na mangana maya, kwa na abana balenka, na abasaye balenka kwa bakwanire, nuko gena kwa na buna banyare gotwara linganelyo. Amen. Pastor, ngane nza tuchokwane goro yo kwegena. Amen. Oma bana abo matu bakonya gukina buna bakonya gusuka ukwegena salvation. Gero somya bantu goro yo kwegena salvation ninki na kyumuntu akorokura kiranka muchi asekende asensemeli ya salvation. Amen. Bono oyo minto nyancha na tebele litangane ngambia mono. Salvation no monto monyene. No monto monyene okwamua elio sangya okwegenoko. Okwegena ni okogo cha gwetera asoko na cha kwa ukwaime. Okuna cha kwaime ekero kwa mwariganiri Yesu okwegena ni gokogoso automatic. Ekero wasoire okwegena okwega wachinchia. Wachinchia bilengeli byakera chinginjo.
byachinchio gokora gwakira chinginjo elio kwanyara korokana omwana osomuiburi oyo rumwikanu ochia sobusi wa Nyasaye wetira so kwegenuko amina umunchu muligiriri bono tigankwariganio twende gusangamo naye kero twabere no Omorandia Alfred Gichuru uyo nyarega to wasomia semambia ya bono kugena kwa na bunka naye gwasese nigwe na ikinda to kotigana gotera komoga gotera enyimbo ko iwere nyimbo yango tigana gotera enyimbo ginkoira na sentunde ya gatatu maigo sentunde ya kabere asensemeria ya matera 52 mu rumonchu muligira semambia ya bono to chigosese ni gwa monaye na ntoga ndrete gosese ni gwa amonaye gikirabu tiganga ndati ko Omorandia ndemwe ebiro kanisa hande ko gambana abande hande oseni abanda sensemerie kanisa wateba linyabaro itibo dia nyabaro yego toka bonchari ekaro waikire itirie primary itirie primary oso imechitu kanjiro chikuru ko itibo dia nyabaro kero waikire itibo dia nyabaro oso ere tundubari ogende muino kenyambi kanise kurukwa Church of Christ Kenya abo nongo toka no Omorandia Alfred Gichuru andake ondena ruraga niko konyora na umwe namba ya yesimi andako iraga niko koligia enyare yabere raisi asoko gwikera amen namba ya ne yesimi yere 07 12 988 294 na botoko irorero yotarika 07 12 988 294 294 namba yo Omorandia Alfred Gichuru Uganda ke koragana gukwana monene boku mwaka roedra senambe yo eli munyare go sangamo no kiraga umonchu muligeri bono asenseme ya Omorandia na otoko butoraga tunyarogotera enyimbo gotera kwa Eric Mwaniki inkoira omusamaria ngote buna no musamaria tokonyora Nyasaye ngogotumira ro musamaria na kogotera ngote buto guchikonyora eli bono tumaye kogendera agochi ase entunde ya kabere ekero keli bono twanyora Omorandia kwasenigwe mambia nkoberengia na kiwate bona kitwaro ukwegena kubwata karuni Nyasaye ngogotomerare omusamaria mbia muno amen mbia muno sana Ndizi TV obwansu bwomogusi Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo ya chakiri nsemeya yoko bwenya na kulinduko chenubwa bana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakurigeria obo chenubwa bana nugukina kwabo wono guchakira chitariki 21 goika chitariki 22 omutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness checkup guchakira chinsi zetu chamambia goika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe goike myaka 12 na bubararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namu